Anya laki din! Ambot, umay ka man. Kumuyog ka kanyak, mapantay jawaig. Ape ayan, nanang. Anya mataramidan tayo, Jay. Ijayak nga aglaba. Oh, bagkatan da ito eh. Tay ganak mat da ito eh. Apay pala ngamin aya nga jiwaig ti kayat yo paglaban. Saan latan nga dito'y balay. Agar aramig ko lang iti pagbanugan mo. Intun madamdamamanan. Kunayo man nabanog kayo. Nalakit din na ito nga ubingan. Anak ko, iso nga ajay ti paglabaak. Tapno saan nga ado ti bayadan tayo iti danom. Iso nga bunago mo da ito'y kunak abagkatam. Apay ngamin aya. Amamin aduyo abalnawan day tabado. Mabalin mo't nga maminsan lang. Tapno saan nga ado ti bayadan tayo. Ay, saan nga ado ti sao? Agawa amkit din dita, tapno mapantan. Bakit? Bakit? Apa yang hingawan mo't sumungsungpat? Awan na dito, napanday dyan waeng. Anya? Ni, apa yang napanday dyan? Anyat aramidon day dyan? Ijay kanu nga aglaban ni Beatrice, tapno makatipid iti danom. Anya? Apay aya, Anda ngamin mangmangig ko nga nakita da ako bre jiwaig. Iso nga awanan ti mapani dyan. anya, kobra. Inak man surutan da bakit? Ang mga nung saan da mapuputan kat adagayam umasidag kadakwada ako bra. Ay sigay, agawaam, taibagam kadakwada. Oo na lang. Nagswerte tamo ten anak ko. Dua talang ada dito waig. Anya ay kumatiswerte dyan, nanang. Awan mo ti kwarta nga naalat ha. Kan kaslaki din kabutbuto nga dudwata lang nga da dito eh. Nya kalakit din. Anya ko matipagbot nga. Bakit? Bakit? Oh, apay ka sa tilangam. Kaslamatin nga dati tartarayam abumbay. Simpayan nagtamurang. Paghawit tayon. Anya, kaumumay milahang dito yung lakay. Saan ko pa analabaan dagitoy? Ijay kantun baleng aglaba. Adda dakkel ako bra dito eh. Isong awanan ti umay dito eh. Anya, dakkel ako bra? Nanang, intayon tatang! Anya dayjay, apay anak ko ti Jero ti Jandi kayo. Ay, ne, ang tama ti umis-isbon eh. Oh, kita mo. Yaks! Pare, Pasensya ka. Diyak nakita ng tagayang tao dita. Anya lakit din. Mabalin mo mati umisbo di taigit ah. Dito'y pa'y matwaig ti pagisbuam. Ay, kar-ariyak ka nga tao. Ay kay, kunak ngamin no awan tao. Kan may sa, mayat ngamin na dangdanggak ti isbaw. No ti lang danom ti pagdiswan na. Anya? pare. Apay di mamang nga dako bra dito waig. Ha? Kobra nga, ha? Awan mo't tinakit-kita ka sa bali ang kobra. Dahito lang puto to ikaw. Ha? Yaks! Dugyot ka talaga, sika karag. Nay, apay nga pagsasawan da kitigas na. Apay, di ka mamatay. Anagit-gita da ito'y kubrak. Ha? Delikado da ito'y. Tumukaw. Nanang, anya di ko na tumukaw. At dapat ikobramot nga imot na. Ay, agulay makadita anak ko. Ay, hintayo kita nagawid. Pare. Aganad ka dita ha. Abangan utok kawan na kati kubra. Ay, sapay la ko mata mapasamak da ito ibagbagam lakay. Ay, anya kalakit din bakit? Saan anasaya at tikas na nga ibagbagam?
Maririta, saan mo nakita ni Karag? Saan lalim mabas ditoy? Ay, saan mo't maray? Apay aya. Ay, nanyalakit din day dyan nga anak ko, aya. Kunak ngamin amapan gumatang, iti si daan mi itay ag sapa. Awan matan, katnay anyat orasan. Apay ngay akas ta. Ay, jakman amo iti day dyan nga ubeng. Imbis ko mga awanan ti parikot ko, tabakit akon. 30 ti tawan ni Karag. Gamay na, nalaklakapay nga aywanan ti ubeng, ngam iti iso alaklakayanan, ngam inuubing mat ti panunot na. Ayun gaya maray. Amom kaday nga da kanu kubra ijay waeg. Anya, anda kubra ijawaeg. Kasta mo ti bagbagada. Iso nga awan ti tao amagmag na dito'y ayan may amapan ijay waeg. Ay. Imbaglakit din, tanay bagam kanyak mare. Istay mapanak ijay itay. Oh, Ate Sofia, ada ka may? Nay, kunak man no adda kubra ijawaeg. Apayakas la ijay tinagapwam. Wanantay, naggapu kami ngagpaiso igiwaig. Ningamin bakit ko? Di na among adagayam kobra iso napanda. Naimbag nga ro da sinurot da kami adagos nila kay. Tanaibaga na nga adda kano ti kubra ijay. No saan asim murot, ang mga no natukaw kami ni ti anak ko ijay. Ay, ungayam anti, nakita mi ijay waig ni Karag. Anya, sa dinon nga iti ayan na. Apay, di yun na ibaga nga adda kubra ijay. Imbaga mi datakin ko na ante. Ang saan mo tamamati? Kunanakid din, di pututoy na ti kobra ijay. Anya? Ay, anya lakit din day jay akarag. Hala, bye-bye anyo ijay. Makaamumatan no matukaw iti kubra. Agawi na kiden. Kubramit nga. Ay, agbubutangan dagiti tao dito ayan tao. Gapon lang iti may sa agkubra. Di daya amaw. Mas delikado pa ito kubra. Ngam iti kunada agkubra. Yaman ng tidakda kamatam dita. Sa dinaw tinagap-gapwam, apay nga itakalaan. Ayan, jay sida ako nakagatangam. Awan, natin nagkudya kwarta. May sangal daw ko ang birbirukan. Ngamjak mabirukan. Isuan na rabiyana. Kahit, apay nga rod, anabartag ka ngay. Ay na, nang alaam iti kwarta a pinaggatang mo iti arak. Imposible nga ada kwarta a pinanggatang mo iti arak nga ininumaw. Inusar mo di kwarta nga inted ko niya. Nyalagi din nanang natin nagkungarawd at dalaang nangawis kanya isuan na bartaga kita. Kunak man numay sa aldaw mo a binirbirok di kwarta anat nag. Apay ako namanan ita nga da nangawis ken ka. Ay, basta natin nagkudya kwarta. Saan nga nagatupay ti sa lunsod mo? Nya ka lang itin bakitan? Anya lakit din day ta pa nagsasaom kanya kon. Nagatuwa sa'om. Mapanak man lang hindi ti silid ka. Hoy! Bakita? Saan ta pa yan alpas? Agsubli ka diton! Lola, paiso nga tanga da kubra jiwaig. Wala po. Iso asaan ka mapmapan ijay. Sino ayatin ang iba kang adda? Ang mga nagpaypayso. Nga jay mo, pututoy ni Uncle Karag ti kubra jay. Apay, anya ti kunan aya. Kuna na ngamin, nga awan mo ti kubra nga sa balay jay. Kay jay lang pututoy na. Anya ka di Lola.
Anya ti pututoy akong kunana. Amangan mo't no, Jay. Kobra nga ibagbagana kay isuday, Jay, pututoy, Lola. Anya, ay anya lakit din. Nagalas mo tinday tadakdakamatan na. Apay aya, Lola. Anya ti madi, Jay. Ay na, basta apo. Madijay kuna na nga aday jay. Saan mo atultuladan ni uncle mo akarag? Saan anasaya at ti aramid na a tao? Apay ka ti, Lola. Anya ti aramid na. Basta, saan mo nga asit ganda a tao? Ang mga numaalam jay kinaluko na. Nawatam jay ko nakapaw. Anya nga min aya, Day. Manyalaki din aya. Di kang damag adama. Kasla nagmayat ti mapan nagdigo si Jaway ka. Nakapudpudaw. Ay. Saan ka mapan ijay waeg? Apay, di ka mabutag iji kung kunada nga at dadakkel ako bra ijay. Aha, kubra nga. Ha? Napanak to pa iti kalman ni Jay. Awan mo tinakita ka kubra. Ah, bot-bot nga nyo lang ti pagbagiyaw. Kano adaman nga paisaw. Tiliwag ka di apay, baklaak da itarayak. Ha? Ulag lang da Jay. Anya kalakit din. Ay, baka amo ka iti biyag mo. Ay ka talaga mat. Asyak ti makamo iti biyag kao. Biyag ko nga raw. Apay biyag mo. Anya, tasong-basong batang nakitan? Muntoy man day tawales! Aha, apay mga itad ko tayo walis nga eh. Haha, apay maagak. Amo ko na ti pangusaran yaw. Apay ubi nga pay lang ang mababaw tayo. Di mo gayam iyawat day tawalis Sigay ta. Nay, anyaman ang tikal-kalkalin nyo dita. Ha? Apay nga the baseball bat dita nanang. Day toy ti may bagay amay baot ken kalaklakayan. Ay, nya lagi din nanang. Ay, ibatan nyo mo dita Ha! Ay, dita kayo man lang nay. Ay! Agsupli ka ditoy! Ay, jakayat. Kimaro ka manan nanang. Dita ka. Anggal, sa dino ti papanam? Nay, siga magayam ang bout. Mapanak man ijawaig, inakagdigaws. Anya? Apay, saan kayo ang mabutang ija kobra, Anggal? Aha, saan nga't paiso nga dako brayjay? Agul ulbud laang dagiti nagkunkunang nga dako brayjawaig. Ay, iso? Wan, aguray ka man. Apay nga kaslawan tao dito'y balayaw. Ayan na ng kantatang mo ay. Napanda nagpalingki, Anggal. Imbatidak nagbantay dito balay. Kastaya. Amo kang. Kaya't mo ti kumuyog kanyak. Mapantag di ko si Jawaeg. Maya ti Jay. Naglamis ti danaw. Makalangoy kamay. Kabutbutang mo, Anggal. Baka ngayad na ngagpaiso ti kubray, Jay. Aha! Saan ka matanagan? Napigsira ito ang kilmaw. Uray at da kubra. Kabaala ka patayin da Jay. Ha! Ala! Sakti magamaw! Ambot, ayan mo. Awan mo't lang dito'y balay. Anya lakit din. Kung nakabantayan na ti balay. Napanan nga tada diyang ubingay. Amangan no na panlalagay ayam akadwa na dagiti pada nga ubeng. Naimbag ko malang ano kakadwana dagiti kaayayam na. Kasanon no napanidiwaeg. Saan mo't siguro lakay? Namin ano tamot nga binagaan asan amap mapan ijay. Ay kating kalata kitaan na anak ko. Amangan no ijay nga agpaiso tinapanan na. Wan man, mapanak idiwaeg. Alak di bunin ka. Tama nga no makitak di ko bra ijay. Imbag lang nga dapang salaknip ka. Maya! Awan ngagpaiso ti umayan di taoy. Kaslagit din limaw at iwaeng. Yahoo! Makalanguya kon.
Naimbang agpaiso ta simurtakin ka, Uncle. Ay, ganoon Alang ano daw. Ikatamon day tagaus mo, taglangoy kan. Kumisbo aglang dito igay. Wala, Uncle. Yahoo! Kubra mga. Nagadugayam ti bakla dito yung baryo Mabutang day ti may salanga kubra. Nanay. Anya ka dyan? Apay akaslada magkutkuti ti takarungutan. Nagdakil mo ta kubra. Apa, Uncle? Apa yang nagpukaw ka? Tulungan na. Apa, Uncle? Ni, dara-dara ka matay. Tulungan na. Iban na kita ospital. Di ba kaya nga bagkatan, Uncle? Salpag ka ngopeng. Awan survive. Apa nga tagririyaw iji abanda? Tulungan ka. Pare! Anya napasama! Apa yan nakadata ka dita? Tulungan na palay. Kani, apa nakarwar pa dita? Ay, ha? Darat yung rumwar. Kinagat na ti kubra. Anya? Kubra? Wan pare, tulungan na ka. Ipan ako ni hospital. Ay, delikado pare. San kan sabot kung mabot di hospitalan? Aguray, imbag tinalak ti bulong ka. Nya ti pangusaram di tabaray. Iwag na tukawan. At musan nga guwaras ti gita ti bagim. Jakayat. Tulungan ka lang ngarutin. Papaya di mo kayat. Saan ko nakasapulan ti tulong mo? Mayatan ti rignak. Anya, kasano ang maya tirik nam? Marigirigatan kan. Sige kita, agplastar ka, taiwa. Delikado kan. Saanan ko na kitam na kapalagon ti Magdal. Sigurado ka pare. Ay, naimbaglaan ang tawan ti madya na pasamak iti anak talakay. Pun nga rod, imbaglakit din ta ni karag tinatukkaw. Ay, kumusta nga'y gayam ni Karag? Di ka indiretso da di hospital, di kalman. At dapat kunanakan ka? Awan pa mag. Kunana mo ta, mayatin ka no. Nasaya at ang aruno kasta. Ngam nagado ti mabalin a pagkagatan na di kubra. Ije pala ang putotoy naman. Kunaman ngamin ni pare karag. Ako bra ka no, di pututoy na. Amangan mo't nga, no, ti panagkita di kubra, di pututoy ni karag kat ulag mo't laang. Ay naagpaisunay tako na lakay. Ay na, daitan katikong kunak. Di naktumagamin patpatyan. Anya ngayon ita. Kunak mano kunam apatayam dayjay kubra no makitam. Ayan na ngayon. Awanan tinumar day tapot wutoy mau. Pagisbuam laangan. Anya ka lagi din nanang. Ampay, di ka lang asyan kanyak nga anak mo. Awanan tinamnama amadan ka pa iti apo ka. Amangan numay mayat paikit di Kay samet ama adda anak ngam sigurado abaybay am tumetlaeng. Sigurado asyak tumetlaeng ti mga sikasaw. Dayta. Sige, ingka manan ijay waeg ta isarunom nga ipakagat dayta itlog mau. Anya ka matinanang. Jag maaklaw. Nga awanan numar na dahi ti pututo ikaw.
Ay na! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Tilapia, bangaws, galunggong, umay kayo gumatangan, presyo agawin. Ay, umay kamutan pinong, gumatang kay tilakaw. Nay, sag mamano ayan ay talakom abangos, mamita. 250 ti may sa kilaw. Nagninamutan. Kunak man ko na mapresyo agawid. Dua gasot mo tan Ha, unay kamutan pinong. Isukat asaan ka ang makaas-asawa. Gaputan nakataw-tawar ka. Ayawanag, aglaklakay ka lang na baraw. Unay matan. Pudno mo't awan ti balasang amangayat iti nakataw-tawar abaraw. Saan ka ang makaasawa no kasta ka pinong? Na, ay, ijayak man lang sa bali agumatang. Bareng nalaklaka. Ay! Saan ka basta pumanaw asaan ka agumatang pinong? Ha? Kundi tawar ka, saan ka agumatang? Nay, agungot kan sa matan, mamita. Ay, talaga nga agungotak. No kastoy abas si tinaglakwak. Sige, gumatang ka, no di mo kayat nga aglaklakay ka abaraw. Jesus, sige man langan. Lawlawan ko na ya. Napartag kayon sa amutan. Sige, ate na partay. Ah, hindi pinong dito lumabas Padasa mga awisin nga ginaw. Paray! Dumagas ka pa, tagsat ka pa. Ay, pabisiin ako, guys. Mapalak pa yung luto. Mga sawa kang aminan paray, tapnod na para lutom. Awan ba't nga rin di mga yan, pare? Nay, anya na tayo gamungay. Ginatang ko abangos. Dua pidaso na ito, guys. Itad ko na ito may isa. Pulutan ninyo. Uy, nagmayatay. Talaga kumakit akikilan da ka kay. Nanggatangan mo tayo tabi paray. Pare. Lako ni mamita di tatalipa pa. Diyak ko makayat gumatang kay tanagngina. Ken medyo nalaas tila ko na. Ang agungat-mat kanya akong hindi ko nakajak gumatang. Naungit talaga na itatindira paray. Nakamamak diyan no mahay blood ta naglukmag. Ay, hinton maminsan pare. Diyak ton lumabas iti sangwanan na. Tapilitan na titawa gumatang itila ko na. Amom paray. Nagpintas di anak na rin Adapay ay anak na abalasang. Ay, kunak man na asawaan da amin ay. Di buridik na ngayon magparay. Bir na day, tinagan na. Nailogan ka, hindi naggapo di terminal. Ay no, nagpintas ka. Nagpudaw. Napayag gaya man nagtrabaho di Manila. Ay, kasta ka de. Ala, iluto mo day tapulutan nyo. Taagawid akon. Inakagluto paray. Mga sawa kan paray. Thank you dito inted mo abang house. Tumarin niyo, dito yung agas yung tatang, taos tunto, into no sumangpot ni nanang. Sumanaon, sumanan. Kaslasaan kay mo't, nairuwam iti ugali na. Imbes ko masumingpit na bakatan. Saan? Taadada sumungsungit. Ayun na yan na ya. Nabambanog ako, nay. Isudaytan. Ang kasabtan. Ala, sabta madagos na ni akong tumadan. Adda kayo gaya man, nanang. Tulungan kayo ka din amang bagkat, karagitawit yo. Ay, adupay ijeruar. Jak nakalako itang haltaw. Ay, apay nga eh. Jak amaw. Kasano mga may.
Sakbayak anapan naglako itay bigat. Nagado asa una data na laing nga amam. Ay, siyak madan, di pa basulam. Pudno ba? Iso asa anak kalakaw. Ta inununa am nga imbaga itay bigat. Asa anak ang makalako tanalaos dagiti lakaw. Ay, inagaw ka laeng ba? Ay, Huston! Ay, naga pa kayo manan! Ay, makamalas gayam day tatatang mau. Natadum ti dila na. Ta amin abaliksen na, pumaysaw. Agkalma kayon tamangan tayo, inton madamdama. Ay, masaduta amang bagkat kadagiti lakaw. Ni tatang mau, ti ibaon mo amang bagkat. Git kita ang lang aruda na dandan sa anak ka makapag na. Siyak pa'y lang ba ti ibaon mo? Abnormal siya mo dahil ta panunot mo. Ay, aguloy makayon, ta siya kung ti mapanmang bagkat. Apaya kita-kitaan na. Ay, ipalagip ko lang akan kajay high blood kan sugar mo. Mabisinak nga raw. Nagmalmalumak ang naglaklakaw. Ita, dilawan nak numanganak iti adap. Kasanaw, saan ka madla sumasadengay? Mangantayo latta ka din. Oray ka diliti panganan kat agap-apa kayo pay. Mabambanog ako ng naglaklakaw. Ay, kat sumadeng kan angabain. Tapno saan ka nga ungit. Kat pangalaan nga iti igatang tayo ti maintenance mo. Sapay nagadaw. Ay, katsakon ati aglako. Ay, nagbakasyon ka laang. Ita, si Kante aglakaw. Kan maysa nagrigat taglakaw. Nang runa ita apanawin. Nagadaw taglalakaw. Isu nga rod, asyakon ti aglako. Nakalivak mo iti trabaho. Ay, kung naklakit dahil no saan ka nga agsubli ijay trabaho. Wan man nga rod tanay. Makainanaak man mag. Ay, talaga na bambanugak nga glaklakaw. Way, na barang saan ka nga ungit no makainan na ka. Isu ananang inton bigat, surwan nak nga aglako. No kastoy nga umadun ti tao, mangrugi kamutan nga agpukaw. Masapol pa yung agpukaw, nanang? Ay katwan masapol apigsaam ti panagpukaw mo. Umad-ado pa yung agpaiso, dagiti tattao. Rugi amon ti agpukaw. Ha? Ay, gumatang kayon! Si kalang mo tinakangag iti imbaga. Ninanang mo't, first time ko nga rod. Denggam tasyak ti agpukaw. Oh, kakailyan! Umay kayon gumatang! Presyo agawid! Umay kan adeng. Anya ti kayat mau, bangus kaday, galunggaw, wanaw tilapia. Sigay agpili ka. Nagpintasin na ito para lakom ita, mamita. Ay, anak ko day tao. Anya ti katangaw. Ay, awan ni gatang ko, mamita. Ay, pumanaw ka dito, no saan ka gumatang? Ha? Ninanang mo't, nakaungungot ka nga agpaiso. Maperdi lang ti komersyon no tumakder ka dita. Asaan ka gumatang? Nung nga gayabak ti gumatang, mabalain, mamita. Ay, sige, agayab ka itagatang. Masapul ang makalako kamay. Pare Pinong! Pare! Oh, apay paray? At ka di pasayeros mo, pare. Ay, agur urayak pa iti pila. Apay aya? Mapanta di tatali pa pare. Taapay? Umay mo kitaan di bagbagaking kaabalasang ni mamita na pintas. Kadwa na ngaglaklakaw. Ah, ay sige man nga raw. Inakitaan no talaga madlaang anapintas. Magdatan dito itali pa pare. Ay, umay kayo, gumatangan! Wan, presyo ti agaway, umay kayo! Nakita mo di bagbagaking ka pare. Ah, ay na. Masapol ang masitgak. Medyo nakapsot to yung matakay. Ay kito masidagta. Wadya, gumatang ka day tayo nayabam, Wan, gumatang mamita.
Anya gumata nga sasawamay. Aw, anya tigatangam, mano akilaw. Ah, ay sus, inlawlaw anak, si Kamat. Sus, gumata nga ka din na oras saya. Nalagan laangan itatayawid ta. Tanakalako tamot nanang. Italaang anak kaibusak ka. Si kansabot ti swerte ka na ka. Nakaisam ka nanang. Agayab ka nga rodan iti tricycle na pagluganan ta. Oo nanang. Saan kayo nga gayap ti sa balay? Tanda kaming kini kumpare kapinaw. Mamita. Naglaing kayo man ato maymeng. Agay abak pailaan ko na. Mumingawin kahit akasapulan nyo ti pagluganan. Ala, aglugan kayo. Siya akong timang bagkat kada ito yung icebox yaw. Mamita. Ading. Kat, manungay ti bayadan me. Ah, ay, saan kayo nagbayad? Ha? Apay asaanan? Ala, awatan na di sa nga gasot. Ay, saanan? Si Kamat. Ay kat kababain mo't ano saan kami nga agbayad? Ngayon nagkondag iti icebox da, pare. Ah, ay, sige. Mapan kami na. Bye! Hay, Bernadette, no nakabayad kan, umunagtan. Ay, saan ka mamatpati ka dagita, baro dito? Naluloko da dagita. Anyat ibagpagayo nanang. Kunam siguro ajak nakita, anag pagkat ti panang parangkan ka na yapinaw. Nagbayad aklang iti pamasahe. Sa baling to mo ti pampanunutan niyo. Ibagakan ka, Bernadette, saan ka makiasawa ka dagiti lalaki dito? Tasadot dagita. Kita umlangan ni tatang mo. Nay, apay badan anay ramraman akaon. Agpaspasa aklang dito. Nangagkumanan tinagan ka. Agmalmalum ka lang, anak katugaw dito'y balay. Eh, mangrugi ka manan ako na akaon. Ay na, sumardeng kayo ka din. Eh, rumwarak man lang ngayon. Agina na kayo nanang, tamaikat ti banugyo. Kan saan kayo nga ungot. Ay, nakalako kayo matitikunam. Agam, apay na unget matlat ka day tainam. Mabisin na siguro. Mapanak tuman laglakon. Inalam ko maatin ang ni Bernadette, pare. Ah, mabainak mo't Kursunada ni Bernadette. Ang kasla si Kamot ti kaya na, pare. Tumal na ka man. Kitno adamot na asawam. Nagsina kamin, pare, oh. Oh, di ka man nagsawi ti kasta. Naragsaka ko, no da kayo tagkatuluyan. Nasaya at man, tapno makaasawa ka. Sapay kumata, dadagos pagluganan ta. Tapno masapat ama panaglako di tatalipapa. Ne, adamo to no mas asidag at tricycle nanang. Nagbiit man. Kano maurasan nga agurayak iti tricycle no kwa. Naglogan kayo. Ay, Pinaw, pilpila kan dito'y paradaan man. Ah, ay saan na? 5 ba sa klaeng? Kat nairanamat nga gururay kayo. Ay, nagmayatan apan nakairanrana ng agpaisaw. Ah, ibagkat ko na kita lako yaw. Ay, kutuan man nga raw. Di mo kunaan asaan na kami manan na pagbayadan. Ah, aguray tabaryaak da ito inyawat mo a kwarta.
50 lang dayta inyawat ko, barya ampay. Saan ka di anaskan pa na yunak dayta? Ta saan na kami mo't a pinagpasahe di kalman? Kwa ngamin. Oh, ada ka di ibagam? Ay, Bernadette, ang i-display tan itilakot ah. Mabalin ka di nga alaak-laangan di cellphone number mo? Ay, wala. Mabilang. At double pen kan papel ko dito eh. Isulat ko latan. Ay, automatic ah. Ada-adagos di tabulsam? Anya? Mapan mo pa siya rin ni Bernadette dito balay da, paray? Mabalin, kunanamot pare. Nagsarita kayo manay? Inalakbayan tinamber na. Ay no, opo, nagsiglat kan paray. Apay ka po eh. Ay no, tuloy-tuloy sa hamot din na ay diritso ka sa rin na paray. Ay, naimbag arabi iyo. Nay, apay, saan ka diyan nagbayad ni Bernadette? Iti pasahim ay. Ay, nakaigamit sabong. Kaya't nasaway na umayag pa siya riti balasa. Ay, saan ka man namakibiyang dito sika? Ay, pudno mamita. Umay ko kumapasyaran ni Bernadette. Anya, sika at tricycle driver? Ay, tumal na ka man dita mamita. Pastarakam kitin ni Pinong. Anyan lakitin. Nasaya at makiasawan ni Bernadette. Alang aron. Umunag ka tayo nakayaban ni Bernadette. Kunak numalakayan ka, baro. Saan mo gayam? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, Panang Tarabay. Anya Laki din! Late ka manon, Bencho. Ma'am? Inaldaw ka na kanayon, amalay. Sukatan kan san. Ay, saan saan kumamat madam? Agasaman, agalas 9 na sumrag ka. Ay, saanan ang maulit, madam? Talaga saanan ang maulit pa'y. Tano maulit pa'y amaladaw ka. Ikatan kan. Inungtan na kan samot ni madam. Wan nga rod. Bigbigat asinermonan nak. Apay ngamin aya, akanayon ka amaladaw asumrak. Nagrigat mat ngamin ti sumrak amasapa. Apay ngayon siya, makariingak mo't amasapa. Sa anak ngamin anarwam nga gring itinasapa. Ag-alarm ka ngamin Ala, aramidak tayo ta. Rumbang asaan kan amaladaw inton bigat. Narigat ti awan trabaho na itapa nawon anya. Ayan na nga ni Benjo. Saan na kano kayat timangan, manong? Nakapanimid mo ti jay salas. Abay, ada problema na? Inungtan sa kano jibus na. Gaputa ka na yun na maladaw. Dahil takot ipagpagakin ko na. San nantumat ngamin kaya tag-alarm. Ibagam aday taking kwa na manong. Total, sikat ikalakayan mi. Ala, lepasak lang timangan. Takasaritak man daya Benjo. Apay, inungtan na ka jebos mo. Wan nga rod, manong. Last warning ko kanon. Ag-alarm ka ngamin Sa anak ngamin anarwam nga ag-alarm. Ay katuruamam Kasano, no ikatanda ka iti trabahom. Dakal pa imot nga ron ti sweldom nita. Nagrigat agbiro kiti trabaho ita. Talaga narigat.
Mala, agalarmak nga rod manong. Dayta, ti kasayaatan nga ramidom. Nagsapa mo't launay dayta alarmon. Agasam man dayta alas 5 insan. Una, tamang migatak pa eh. Ay kitsi ka nga rod tagluto at ti pamikatan tayo. Ilakam na kami nga rodan kani Manong Fidel. Una, day talaghayam. Ay na. Nagmayatan insan. Basta agree nga kita alas 5. Sige man nga rod insan. Kayam dayta. Oh, nagpigsamot di alarmon. Ay, nagpigsa nga agpay sa Manong. Ay, day. Saan pa'y mata nakaring ni Benjo? Bilibakin ko na. Nagpigsa ti alam na. Ang saan pa'y lang nga nakaring. Nakaunat pa'y lang mo't anak ka nga. Ay, ala. Hindi pa man di alarm na. Ay, uun Manong. Siyak man lang ti mangringkan ko na. Oh, Benjo. Benjo. Agring ka. Ne. Nagrigat na nariingan dayto ya tao. Ay, apay aring anak nga eh. Ne. Sika pa'y di makaungat. Sobrahamat nga minti pa nang gunggun mo kanyak. Kasano, ket nagrigat ka aringan. Ala, tumagdar ka ditan. Masapol ang nasapa ka ama pa nagtrabaho. Oy, very good. Saan ka naladaw ita ah? Narigatan di maungtan. Kasta kumaka na yun ah. Sinurot mo ka di dyan bagakan ka nga alarm ka. Katuan ah. Mayat ti alarm. Siyak tupay. Alarm ti mangririing kanyak iti bigat. Manong, nasangputak mo't na nakaturong ni Binjo. Ay, saan ngamin anarwam nga agriing iti masapa dayjay? Saan nan samot ang nasurot di alam na. Saan nga rod? Nagpigsapay. Natitilong akpay. Ay na, no saan ko ariniing? Hawanan ah. Ay, kaslawan serbina mo di alarm na. Ay, hawan sang agpaiso. Kat, ringa ko ni Binjo Manong. Uwan ah, tayo so tagluto ita. Oy, Benjo. Gusto daytan panagbuy-buyam iti TV. In ka maturugan. Ay, jak pa'y nalpas to'y buy-buyak manong. At apay trabaho minton bigat. Narigat kan tumanan na ringad. Apay nga min ayaring andak pa'y. Kado di ka matmariing, uray at alarm mo. Saan daw ko naringan? Siya akong timaka mo nga grain. Oh, kinunamday ta ah. Saan da kan tungaruten aringad? Di alarm mo, Binjo. Binjo, di alarm mo. Benjo, agring ka na. Ah, Nakaringa kon. Bumangon kan, tama pang kagluto. mala, ilakaman na kami, iti pamiga. Ayan ni Benjo. Awan pa'y madam. Nala daw manan. Ay, siguro madam. Awanan, ikatak atalagan. Amangan no agsakit madam. Saan mat nga rod ang nag-text? Hala, awanan na talaga. Ikatundan ni Benjo.
nakaturog pa lang ni Benjo, manong. Oh, nag-alarm mo iti amok. Nangagkunto pa, nagpig sa yalam na. Awanan, katendan day tatao. Win gani, anya orasan nga eh. Alas 9. Imbag kanyak tapang rabi iti sirrek ko iti trabaho, manong. Kano siyakmat, day off ko matita. Makaringan ni Benjo, manong. Oh, nasaya at nakaringkan. Ha? Anya ti orasan? Aldawan kunak man bimbangon ka idinagun iti alarm mo. Awan mo ninsan, kundi alarm ka. Saan ka mamaring? Nakaringak. In-off ko mo ti alarm ko. Kunakon kahit. Ay, kunak no mariingak kalpasan iti 30 minutos. Naidiretsok mat ng tinaturog. Ay, agpada ta insan. Kastak mo numaminsan. Iso asaan ako nga alarm. Ay, manong, kasanon na ito eh. Oh, talaga dakila problema. Ay, ikatanda ko na. Ay, ikatanda ka talaga yung opisina mi. Hello, Benjo. Apay nga awan ka? Ay, kuha nga min. Ay, sapsapulo na ka ni madam. Ay, akong ungat ka di. Katuan Ay, ikatanda ka din. Isumati ko na. Ay, kasanungatan na ito eh. Ipalawag mo akin ko no apay asaan ka asimrak itangal daw. Kasanungat ay, anya ti aramidag. Amumot abakit abalasang ni madam. Naungutan. Kan narigat akasarsarita. Nalpas man ti may isang aldaw at trabahok. Kahit, kasano ngayon, Benjo? Awanan, manong. Anya nga awanan? Awanan di trabahok. Talaga ka di nga inikatdakan? Ay, kuha manong. Ada ka di girlfriend mo ita? Oh, tila damdamag met. Apay anapan di ti saritaan. Ay, manong. Si kaman ti makisarita kini madam. Sino ang madam? Jay head mi Nag-strict ngamin da jay. Kahit, basol mo Apay nga bin tawan disiplina nga griing amasapa. Panunutom manong. No awan trabaho. Si kamat lang ti kakasi. Tapay kumasyak. Siyempre, dumawat kiti kortakan ka. Ay, saan Alam mo tin manong. Ingka makisarita kini madam. Tapno saan na ngay katan iti trabaho. Oh, nagloko kan Benjo. Inikanak pa'y iti trabaho. Nagrigat ti aghala iti baro nga empleyado, madam. Nagrigat iti mang train. Ay, jak maanusan ti kas kini Benjo. Umay sa kano ita. Isumot ti in-text na, madam. Tapay pailaang. Umay kano makisarita. Umay naalaan aje maudi asweldo na. Addadan, madam. Adda kadwana. Ni Manong na. Nang itugot pa'y iti abogado na. Pastor ka kadiidan, ma'am. Addadan di taruar. Hello, ma'am. Siyak ni Fidel. Manong ni Benjo. Adya ti kayat asawan da ito, Benjo. Ay, kuha, ma'am. Namin ado analadaw ka. Ita, nang itugot ka iti kabsat mo nga agrason para kan ka. Madam, mabalin ka di adwa talaeng agsarita. Benjo, rumor ka ba ilaeng? Ay, uwan manong. Urayan naglatan ni Tirwar. Apay ngamin analadaw ka manan. Jak man mo. Anya ngay nga tanti pagsarsaritaan da manong mo kan madam ija unag ti office na. Makapadanag mo ti kastoy. Sika ngamin. Ay, mabalin ka di sumunag kayo opisina ni madam? Anya ko mati aramidak. Ay,
Damagam no kaya't datag kape. Ay, wala niya. Pambara mamang dengeg ti pagsasaritaan da. Ang agnerbyos akmat. Amumot nga istrikto ni madam. Kabailam day ta. Sige man laangan. Madam, kaya't yung kariti agkape kini sir? Anya ti kayat mo. Kapilangan. Dua kape. O sige madam, mabait laang. Oh, anya tinangag mga pagtungtungtungan da. Awan mo tinangag ko. Ang kaslasan mo't nga agungungot ni madam. Nakaisampay nga rot. Ha? Sigurado ka? Isu at tulungan na kung nga agtimpla iti kapeda. Sige. Uwan. Kita man laang anya. Agpadpad at amot gayam iti nagtrabahuan iti. Saan talaang nagkita? Kanita, nagkita tan. Adto yan ti kapeyo, madam, sir. Mabalin mo ka di nga ayaban dito ini Bencho. Wan madam, ikatan nyo ka din ni Bencho? Apay ko mga kat gayam ko ni Manong na. Barua ket balasang matibosyo. Agbagay kami kadi. Wala, sigurado agbagay kayo. Anya lahakit din agasat na ito yan? Bayang madam, tasya ko na mismo ti mangriing kini Benjo, tapno saan na maladaw. Siya kun ti agbalin nga alarm na. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Makapaapal man dagiti caregivers anapanan iti abroad manong. Kasla kayat kumuti agadal iti caregiving Nakaiayo dagiti bakit kan lalakay amaywanan. Ay katsi kaman ading ko. No lakit di ka ba alam nga igiddan di pa nagtrabaho? Apay kid di na saan? Kabaelak mo't manong, syakpay ti kunam. Isu na lang taamang nga ti tuition fee ti jak kabaelan. Masigurado ngamin adakkel agatad, nang runa kat private school. Ala, basta mapan ka agin choir. Ibagam lang no kaano ka nga enroll. Siya kung di makaamoy di pag-tuition mo. Ay na, agyaman ak unay manong Jordan. Agyaman ak talaga. Anya, ag-enroll ni Yumi ti caregiving ko naman ako. Hey, itamang pa yan nakalagip man ay nga gadal. Wan ka no tatang. Nakuna na ngamin nga umapal ka no kadagiti nakapanan ni ja abroad a caregiver. Bakit magadal pa lang? Ni tatang mo't, anya lakit din. Bakbakitan nga ibagbagayo. Kano 24 pa ilang titawan ni Yumi. Ubing pa'y tikabsat ko tatang. Isoan ako nakken ko ano desidido lakit ding agadal, ay kat suportarak Katwan ang araw, nukas na tinagtungtungan yung agkabsat. Ibagamkin ko tasay sayatin na agadal nukwa. Wan tatang, dakkel mat kat diti talag ko kiniyumi Gaputa manipod adda kami iti elementarya, kat nautak ti kabsat ko. Isong awan pagdanagan nyo tatang, ken siyak ti makaammo iti amin.
ka namang tudak iti 5,000 a down payment iti tuition fee manong. Ha? Kanti pagbayad ko iti 2 pairs a uniform ko. Kahit, manong arod amin, ading ko. 7,500 amin Kaano kaya mapanag-enroll? Inton madamdama manong. Kasta ka di. Kat ala agsagana ka nga rodan. Ited ko ti kwarta, inton madamdama. Ay, wow! Nagpintas matanda ito uniform mo, kasinsin. Ha? Ay, wan akasinsin. Kan, saan lang ada ti uniform ko tinapintas. No dikat, ad dapay anapimpintasak anang usar saan aya. Anya lakit din. Kat syempre, napintas ka mo talaga. Ay, wala. Abay, itulokokit din nga ibagaman nagalasa. Sika talaga. Kat, kumusta nga iti panagadal mo iti caregiving, kasinsin. Kastoy, mayat-mat, uray numaminsan kat marigrigata nak. At dalat na kami nagiti subjects mi amarigata nak. Kasta ka di? Nala, kabailam day ta. Si kapay. Ay, wan akasinsin. Talagang aramidak mat ti amin, tapno maipasak amin ang subjects ko. Naimbag man gayam ta na panunot mo ti agadal iti kasta. Wan insan, makita kami nagiti caregivers anak ka-abroadan. Ay na, makapaapal sika. At damot lang kami ti friend ko nga imuna ang nagadal. Ita, at damotan ija Israel. Nagdakkel ti sweldo na ijay. Kasta ka di? Kat say-saya atam tapno makapan kamat ijay. Awan imposible iti kasken ka nga adu ti arapat na iti biyag. Ne, si kamot gayam Yumi. Ha? Apoy anak ka uniform kay ti kasta. Ko Di mo kunaan nga agad adal kamat iti caregiving. Kasta nga rod insan, kain-enroll ko lang hindi na panalawas. Anya? Ay unay kamat tan Yumi. Adumat ti course ang mabalin mo nga enroll. Ngam apay a caregiving pay laang. Caregiving laang? Ha? Ay, si kakit di mo't manang Gina. Saan mo't alaang-laang ti caregiving niya? Ay, yun niya lakit din. Makapaulit kamatan kasinsin. Kat, anya ngay ti adalan nyo ijay? Ag CPR, kas kada agpunas iti ubet. Ay, na yun ngay. Anya? O, kita anak, nag-enrollak iti accountancy. Mas professional a kurso, ngam ti kurso nga in-enroll mo. Sa anak mo't makikumkompetensya manang Gina. Anya lakit din. Ay, di ta ka man langan. Amo, mama, nasabat ko ni Yumi itay. Naka-uniform iti blue. Ha? Blue? Wan, mama. Basta naka-uniform iti blue dito ayan tayo. Kaya't asawan day tang caregiving ti kursuna. Anya? Ay, na yan ni Yumi. Kaslawan sa bali a kurso ang mabalin na nga i-enrollment. Wan nga rod, kasla saan nga pampanunot. Ngam sa bagay, saan akasla? Talagakit di asaan nga pampanunot Ay, anya lakit din. Naimbag pa'y ti kursok nga accountancy. Ta saan ko nga ibain iti uray asino. I'm proud of it, mama. Rumbang laeng, anak ko. Iso nga igaad mo ti agadal. Tapno saan kanto amay pada ka ni Yumi. A caregiving laeng ti pagsak na. Ay na mama, iti kaanuman. Sa anak ama itulad iti kasinsin ko asaan nga pampanunutan niya. Ha? Sabali ni Yumi, sabali akmet. Kanya lakit din.
Apay asaan mo man labi nagaan dyan anak mo, Manong Orlan? Ha? Binagaan? Wan! Apay, saan aya ang mabain iti kurso nga ini-enroll na? Nay, mabitlaag mo na. Kaya't mo asawan nakababain ti caregiving a kursaw. Ay naapo, dahi taabanag, saanan arumbang asaludsudan pa'y. Adumat ti 4-year course. Apay asaan nga iso ti ini-enroll na. Apay a caregiving laang. Anya lakit din. Anya? An-anwan na kumangay mati caregiving a kurso. Agpunas iti ay una yan. Makapaulak kayo. Ay, si kakit di may. Iti kaano man. Saan na nakakatkatawa ti kurso a caregiving? Kun may saan mo alaang-laangan da dyan? Pagkunaabat? Ay, apo. Kasayaatan nga ibagam iti anak mo. Agada laangan iti degree course. Saan a caregiving laang? Ay, nagpadaan da nga ginatatang. Ha? Saan ang nakaskas daaw akas jay ti ugali ni Manang Gina? Gaputa mismo nga inana, kat kas jay matlaang ti ugali na. Ay, sa bagay mo't kidi Noan niya nga taaya ti nakakatkatawa iti kurso a caregiving. Kan apay akas jay dalaunay amang tagibasit. Ay, unayin aya. Malabay amlat ta kaday na nakaw. Ituloy mo lang ta, ti panagadal mo. Ti panunutam kitsan nga isuda, ti mangmangtay, ti bosbosa mo, ti panagadal mo. Ay, wan atatang. Anya kumangamin agapu nga agpaapekto a kadakwada. No way! Awan ti ambagday ti biyag ko tapno agpaapekto a kadakwada. Day takot ti kay kaya't kuking ka nakaw. Palaban ka. Hala, itultuloy mo day ta. Idi pa'y laang met kat kasyayan ti ugali da nga agina. Paglaingan da ti aguyaw iti tao. Wan nga rod manong. Ay, baybayan tayo latan na nakaw. Awan ti nasayat nga ipaay, ti pananguy-uyaw, iti pada tao. Isu aday ta kuma, ti saan yu pulos at tultuladay na nakaw. Ni tatang met, iti kaano man, saan kami anaguy-uyaw iti tao? Wan tatang. Pulos asaan ming aramidan day ta. Nasayat nga ron nukasta. Basta ramitin nyo lang, tiyamuya pagsayatan yaw. Saan kayo nga agpapikto, ita nyaman namang mangagyaw. Aguli mag kami latatatang. Ay ngam naglablabos da akit. Makangag damat Isudakit ti kalainganan. Kasla kaano lang, hindi nasabat kayo, anakaigam kayo iti karne. Sa ita, karne man ang timatyo, auntie. Kat anya nga rod ngay, kat ada nga rod paggatang ko. Anya lakit din. Anya? Ay nanti, ita pa na wen, saan tay kuma alabsen tag si day ti karne. Nangruna ta saan kayo ngagtrabaho iti usto. Saan kayo ngaglinget? Ne, anya ka din day nga ibagbagam si kaabakla. Ha? Nagtured kamutan amang ibaga kanyak iti kasta. Idinto ta jay mismo nga anak ko, kat awan mo ti may bagbagana. Ha? Ay kwa, ay, sorry auntie, concern naklaan iti salon at yo. Concern nga? Agbalin kalatan a concern iti bagem. Anya lakit din. Ay na mama, idi na minsan, karni tinapanyo ginatang asidaan. Idi rabi karni manen. Sa ita, karni manen deta ginatang yo. Anya lakit din aya anak ko. Kat ada nga ron igatang ko. Di karnilatan ati sidaan. Ay, mama, nakunayo kanyak idi na minsan, amarigatan kayo nga umanges. Ngam sigilat namat ti panagsidayo iti karni. Mabalin, dagita ko maa-foods tiliklikan nyo. Mabalin mo ti agsida, hanggang sagpaminsan kumamot
Amuyumot nga adda sakit yo. Saan man nga nagadua sa umdita? Agi na nagakit din tamapanmulutuan da ito'y sidaan na ginatang ko. Siya kumangam na sakit ti bagbagik. Anya? Lakit din. Mabisi na kon. Ingkagluton. Mama, nakaluto akon iti sidaan ken rice. Mangan tangaro din atap no makatumar kayo iti agasyon. Mama. Apay ngay, kasla saan matan mo mang angas na inak? Mama! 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 Ay, nahawa na talagan. Ay, mabit lang. Inakagki daw iti tulong ti karoba. Uncle, pangasiyo man tao may kayo iti balay. Ha? Napukawan matan iti puhot ni mama. Day, kaapay, nananaw. Diyan mo, uncle. Kalaat-latan anaan conscious. Diyan mo no anya taramidak. Accountancy ka, saan ka day? Ay kat bilangan mo na, numanupay ti biyag na anabate. Accountancy ka nga raw. Wag. Apay ni Auntie Mona. Napukawan iti puot kasinsin. Pangasiyo, umay kayo kumahan. Awan ti mo kapag kidawak iti tulong. Hey, Auntie, are you okay? Hey, Auntie, can you hear me? Unconscious at talaga ni Auntie. Anya tinaskin nga aramidan tayo, Yumi. Ay, kat umawag tayo laangan ati EMS. Kalpasan na, CPR ko ni Auntie. Pag-urayan tayo ti emergency medical services. Ala, darsam ating ko. O sige, mabait lang. Hello, 911. I'm Yumi, calling from Barangay Nagsuswan, beside Anyalakitin Studio. I found my Auntie Mona unconscious. I need ambulance as soon as possible. Huh? O, mabait lang ha. Urahin tayo biit pa. Umaydan. Mama, ada puhot yun. Adak matan dito'y ospital, anak ko. Un mama, inyag da ka itangay takal na at matan anaawanan kayo iti puhot iti balay. Naimbaglaangan at ada ni Yumi. Amo na tinararamid na. Anya, Nasyak laang ay na amangan no natuluyan kayon. anya ka din da ita nga ibagbagam. Kaya't ko pa iti agbyag iti napaotan niya. Mababainak kini Yumi, mama. Katkatawaan taga po iti kursuna. Ngam isumat tinakatulong ka data. Napabilibak pa'y gapo iti na may anakan ka. Dakkel gayam ti may tulong dagiti caregivers iti biyag ti tao. Kasla marunawak iti bain, mama. Oh my gosh! Takayo pa talaga tinangipan kadakwada yung ospital. Saan anda kami laang? Imawagak iti EMS, nag-response damot adagos. Isu ati nangipan kadakwada iti ospital. Anya? Madanaganak mo't ata iso ti damo anang i-applyak iti inadal ko no kasano ti aramida no adati unconscious a tao. Tangita ko matikitain da nga gina. Kundi uyaw da iti kurso takin kurso. Di accountancy anak na. Amuna ayat ag CPR. Hay, anya laki, di nga minan ayat tinauyaw at tao. Bayamon tinapatag kat na aramid ko ti kabaelak. Kan amom, naragsakak na nakatulungak uray kaskasano. Ngam ni manong ko ati makapaelak. Tapay. Agasam man, madandanagan lang arudan ni manang Gina nga imay di balay. Imbaga na payla nga accountancy kakot bilangam latan no manupay ti biyag na anabate. Ay, apo ayan ni manong ko. Anya? Maala na paylang ti agang angaw kat kasday lang arudan ana unconscious ni Auntie Mona.
Angaw na laday jay. Ngam angaw nga at danayon na aqua. Hay, nauyaw damot ngami nga gina. Sa bagay mo't kit di Iti day jay nga imbaga ni manong mo. Ami reason na kit di kuma, dagiti pananguyaw dakin ka. Ne, kung naklagad din o asino ti tataulan ti aso, si kamot gaya man ang Gina. Aywan, imayak, na imbaglakit din tadak. Anyat maipaay ko kan ka. Umayak la kumaagyaman kan ka, iti panang tulong mo kada kami kin ni mama. Ha? Ay, si kakit dimot. Awan day jay, basit abanag. Makunkonsensya ak ngamin, gapo iti panang uyaw mikan ka. Ngamni, si kamot tinakatulong kada kami. Kas itinakunak, basit abanag manang Gina. Adal day takada tayo, asaan nga amin abanag, at ipanagkitam kat basit, uyawam kan katawaam. Ha? Uray accountancy ka, wanuan niya dita a degree course. Saan anasaya at amapan mo kat katawaan ti short courses? Taadumot dagiti adalan mi nga awan iti degree course. Kasinsin. Ala, umunag kakit din tagkapitapay. Anya lakit din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.